Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi pongipongi fakakoloa ko eni, kamataʻanga e uike foʻou, ka ko e uike fakaʻosi eni ʻo e 10 māhina. Fakafetaʻi ʻemau moʻui, ʻemau toe aʻusia mai ʻa e pongipongi fakakoloa ko eni, kae meʻa tēpū ka ko hono folofola. ʻA e folofola ʻo e ʻaho, ʻamanaki ke mau fanongoa, mau kole ia Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo folofola pē ʻa e folofola, kae tuku ke ʻutufaki ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu mahani, ko e ʻuhinga ko e fononga pilikimi ʻoku mau fai mei taimi, ke mau aʻusia ʻa e ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Tāpuekina e Uēsiliana kotoa pē, ʻoku mau kau fakataha he polokalama ni, siʻi kaungā Kalisitiane, kaungā pilikimi, kaungā fononga, tuku ke hanga he folofola ko eni ʻo potongi ʻemau moʻui, tuku ke hanga he folofola ko eni ʻo fakatonutonua e kaveinga folau pea mo e kāpasa e fononga, fakaʻosiʻosi ʻaki e 10 māhina ni, ka mau fononga atu ki he 11 māhina, ka mai hifoʻanga e taʻu fakakoloa ko eni, fakafetaʻi pē ʻemau moʻui ki he ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ʻoku mau hū, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻoku toʻo mai he ʻaho ni ke fai mei ai haʻatau tokoni mei he folofola ʻo e ʻaho. Tui pē naʻa ke faingamālie ke lau e ngaahi folofola kehe, ʻa e talanoa ʻo e Saame. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ofongi kitautolu ʻa e folofola pea mei he Fuakava Foʻou, pea mei he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Pita, vahe 4, pea ko e veesi 12 ki he veesi 19. ʻE te u lau ia maʻa kitautolu, hili ko ia ʻoku fai haʻatau tokoni, ʻa e tāpuaki maʻa kitautolu, ko e ʻuhinga ke hoko atu ʻaki ʻetau fononga, mo tauhi hotau ngaahi fatongia ʻi he fonua, fāmili, kae ʻumaʻā foki ʻa e siasi. ʻUluaki Pita vahe 4, pea ko e veesi 12 ki he veesi 19, pehē hono fakalea: Siʻi ʻofaʻanga, ʻoua te mou ofo ʻi he vela kuo hoko kiate kimoutolu, mo mou ʻahiʻahiʻi, ʻo hangē ko ha meʻa foʻou ia kuo hoko noa atu. Kae kehe ke mou fiefia, ʻo fakatatau ʻi hoʻomou kau ʻi he ngaahi mamahi ʻa Kalaisi, koeʻuhi ke mou fiefia foki mo hākailangitau ʻi he fakaeʻa ʻo ʻene langilangiʻia. Ka kuo manukia kimoutolu ʻi he huafa ʻo Kalaisi, tā ko e toki kakai monūʻia kimoutolu. He ʻoku nofoʻi kimoutolu ʻe he Laumālie ʻoku ʻaʻana e langilangi, ʻio, ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. Seuke, ke ʻoua naʻa ai hamou tokotaha ʻe moʻua ha mamahi ko haʻane fakapō, pea kaihaʻa, pea faikovi, pea ko haʻane kaunoa ʻi ha meʻa. Ka ʻo ka ngaohi pehēʻi ia ko ʻene Kalisitiane, ke ʻoua te ne mā, ka ne fakahīkihikiʻi ʻa e ʻOtua koeʻuhi ko e hingoa ko ia. He ko e kuonga eni ne ke kamata e fakamaau mei he ʻapi ʻo e ʻOtua, pea kapau ʻoku fua fai kiate kinautolu, ko e hā tū hono ikuʻanga ʻa kinautolu ʻoku nau talangataʻa ki he kosipeli ʻa e ʻOtua? Pea kapau ʻoku ʻikai meimei hao ʻa e māʻoniʻoni, pea ʻe tuʻu ʻi fē ʻa e fakaʻotuamate mo e angahala? Ko ia, ko kinautolu foki ʻoku moʻua ʻi he ngaahi mamahi ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua, ke nau tuku honau laumālie ʻi he fai lelei ki he tupuʻi ʻOtua, ʻa ia ko e tokotaha ʻoku fai ki heʻene lea. ʻĒmeni. Himi ʻo e ʻaho ni ko e 537, Kāinga kīkītaki atu, oʻi pē nima mo e vaʻe. Ko homou ʻaho kuo haʻu ʻa e ʻaho hoʻomou veteange, he kuo ofi ʻa e fonua kuo teuteu ʻe he ʻOtua. Ko e fakatapu ē kuo aofaki mei he Letiō ʻa e Kalofiama ʻo e ʻAmanaki, kae ʻumaʻā e polokalama ʻa e Folofola ʻo e ʻAho, tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu ko ia, kae ʻatā pē ʻa e faingamālie ni ke fakamonū ai pē hoku koloa, kae ʻumaʻā e tāpuaki ʻo ʻinasi ai, ʻomai ʻa e folofola ko eni ke fai ha vahevahe maʻa kitautolu, ke tau tofuhia he tāpuaki ʻo e ʻaho pea mo e polokalama Folofola ʻo e ʻAho. ʻIo, ko ha tahaʻi faingamālie maʻa kitautolu kaungā Kalisitiane, siʻi kau Uēsiliana ʻa koe ʻoku ke fanongo mai, ke tau fanongoa e folofola, ʻo fakaʻamu pē ke hopo ʻa e laʻā he ʻaho kotoa pē ke tau fanongoa, pea tau fononga pea mo e Folofola ʻo e ʻAho. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia ʻoku fai ai e polokalama e Folofola ʻo e ʻAho ke ofongaki maʻu pē kinautolu. ʻOua pē naʻa ai ha ʻaho kuo tau siva pea tau hē pea ʻikai ke tau maʻu ai ʻa e faingamālie ke tau fononga, ke tau fanongo ki he folofola moʻui ʻa e ʻOtua. He ko ia pē ʻa e kāpasa folau. Ko ia pē ʻoku ne ngaohi ʻetau moʻui, ne sāsāuni ʻetau moʻui ke tau tuʻu kakato ʻa e tangata pea mo e fefine, kuo ʻai kona ʻi hotau ngaahi laumālie ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIo, ne fakatonua ʻetau moʻui, Ko e ʻuhinga ko e fononga pilikimi ʻoku tau fai mei taimi ke tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Mālō e tauhi fatongia pea mei ʻapi na. Mālō e tauhi lotu, mālō e tauhi hotau ngaahi ʻapi, siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, mei he ngaahi ngāue fakatauhi ʻapi, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fofonga e ngaahi tamai, pea mei he ngaahi ngāueʻanga mei tōkanga, kae ʻumaʻā foki kinautolu ʻi ngātai, siʻi kau fefine ʻi falehanga, maʻa kimoutolu kotoa pē ngāue fakapuleʻanga, mālō, mālō e tauhi e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi ngafa ʻo e siasi, mo e tauhi lotu ʻoku tau fai, siʻi kau Uēsiliana kotoa pē, fakafetaʻi. Hangē ko e lotu, pea mo e fakafetaʻi ʻo e fetapa e polokalama folofola ʻo e ʻaho, ʻaho ni. Fakafetaʻi ʻoku tau kamataʻanga eni ʻo e ʻaho pongipongi foʻou ko eni, ko e ʻaho 24, Mōnite ʻo ʻOkatopa. Kamataʻanga uike foʻou ka ko e uike fakaʻosi eni. Uike fakaʻosi eni māhina ko ʻOkatopa, ka tau fononga atu ki he tahatahaʻi māhina. Tau fanongo pē, pea tau ʻilo pē ʻa e fononga, pea tā pē mo laka e taimi. ʻIkai ke ngata ai, tau fanongo hake pē ki he fetukutuku ʻa e mate, pea mo e ʻalu ʻa e kaungā fononga, mei he kauvai ko eni ki he kauvai ko ē, kae fakafetaʻi. Ko kitautolu eni tau kei maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui, ke tau fanongoa e folofola. Fakatokangaʻi ange, ko e siʻotau kaungā pilikimi, ʻa e siʻotau kaungā fononga, kuo nau toka e faʻitoka. Nau fakaʻamu ange ke nau maʻu ha kihiʻi faingamālie ʻo e moʻui he māmani ko eni ke nau fakatomala. Pea nau afe mei heʻenau ngaahi kovi, ʻikai ke ngata ai pea nau fanongoa e folofola ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ke fakatonua pea huluhulu, hoko ia ko e kalofiama ke ne huluhulu honau vaʻa ʻi hala ki tuʻa faʻitoka, ke nau aʻusia e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi, ko e folofola ē ʻoku tau fanongo kotoa pē ki ai, fakalotolahi eni ʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko eni, ʻa Pita, fai ko eni he vahe 4 pea ko e veesi 12 ki he 19, ʻikai ke ngata ai ne taha pē mo e ngaahi himi tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho ni, himi 537, ʻoku ou tui ʻoku tau alanga kotoa pē, fakalotolahi, talanoa e folofola ni, kae ʻumaʻā e punake ni, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai. Fakatokangaʻi ange, ke puipuituʻa nounou pē, ʻuluaki ʻipiseli ko ena ʻa Pita, ʻuluaki tohi foki ena ʻa Pita naʻe fai ki he kau Kalisitiane ʻa ia ʻoku ui ko e kakai fili ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻa nau nofo movetevete ʻi he fakatokelau ʻo ʻĒsia Minu, fakatatau ia ki he kau fakatotolo Tohi Tapu. Pea ko e tefitoʻi kaveinga ʻo e tohi ni ko hono fakalotolahiʻi ʻa e kakai naʻe fai ki ai ʻa e tohi, ʻa ia kuo nau fehangahangai mo e ngaahi fakatanga pea mo e mamahi koeʻuhi ko ʻenau tui, pea mo ʻenau taukaveʻi ʻa e moʻoni ʻo e kosipeli. Fakatokangaʻi ange ko e tohi ni naʻe fai eni he faʻu, ko e fakamanatu kiate kinautolu ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku lava ai ke nau fakatuʻamelie ko ʻene pekia mo ʻene toetuʻu, pea mo e pau ʻene toe hāʻele mai. ʻOku totonu ke nau tali fiemālie ai ʻa e kātekina ʻo e ngaahi mamahi, kae ʻumaʻā e tui falala ko e sivi eni ʻo ʻenau tui, pe ʻoku moʻoni pe ʻikai, pea ʻe fakapaleʻi kinautolu ʻi he ʻaho ʻe fakapū mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakamaau ʻa māmani. ʻA ia ko e tefito ia, ko e kiʻi puipuituʻa nounou ia, ʻuluaki ʻipiseli ko eni ʻa Paula ko eni, ki he kāinga, ko e kaungā Kalisitiane naʻe nofo ʻi he ngaahi fakatokelau ʻi ʻĒsia Minu, pea ʻoku tau tofuhia kotoa Palesitaine mo ʻIsileli, pea ʻoku aʻu mai ki Tonga, aʻu mai kia kitautolu, ʻe lau e folofola ko eni ko e talanoa mai eni, ko e fakalotolahi mai eni kia kitautolu. Ko e ʻuhinga ke fakalotolahiʻi kitautolu, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fakatanga nai, ko e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai mo e ngaahi mamahi, ko e ngaahi pole, pe ko e lea fakapilitānia, ko e ngaahi challenge ʻo e moʻui, ko e ʻuhinga ko ʻetau fononga pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e tefito pē ʻa e talanoa ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lau hokohoko pē ʻa ʻetau fononga pē he ngaahi veesi, ʻa ia pea mo hono fekau fakalotolahi maʻa kitautolu, ka ʻi he puipuituʻa fakalūkufua e talanoa ko eni, ko ha fakalotolahi maʻa kinautolu, maʻa kitautolu kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane kotoa, kaungā pilikimi, ko e fakalotolahi maʻa kitautolu, ko e ʻuhinga ko e fononga mo Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻi ai hono ngaahi pole, ʻoku ʻi ai hono ngaahi taʻau, pea ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi fisiʻinaua ʻo e hala fononga ʻoku tau fai, ko e ʻuhinga he ʻoku tau fononga tautolu mo Sīsū Kalaisi ʻi he māmani angahala ni. Fakatokangaʻi ange ʻa e ʻaho ia te tau takalangi, te tau ʻalu ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ʻe fononga ia ʻo fiemālie, ko e hiva, ʻuhinga ko e fononga ia he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻi he puleʻanga ʻo langi. Ka ʻi he taimi ʻo ʻetau fononga ʻi he māmani ko eni, talanoa e folofola, māmani ko eni ko ʻetau tuʻu hake mo ʻetau tangutu hifo, hūfanga he fakatapu, ʻoku angahala e meʻa kotoa. Naʻa mo e lea ʻoku tau leaʻaki, mo e meʻa ʻoku tau fofonga ki ai, meʻa kotoa pē, hopo ala, ʻoku angahala pē ʻa e māmani ko eni. Lea ki ai ʻa Koheleti, muna pē meʻa kotoa ʻi he lalo laʻā ko eni. Kae fakafetaʻi. ʻA ia leva ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, pea kuo pau ke tau fononga tautolu mo e māmani ʻoku tau fononga pea mo Sīsū Kalaisi, pau pē ke ʻi ai hano ngaahi fisiʻinaua, pau pē ke ʻi ai hano ngaahi pole, pau pē ke ʻi ai hano ngaahi matamataʻau ʻa e hala fononga. Ka ko e ʻuhinga ia e tohi pea mo e talanoa ʻaho ni, ke fakalotolahiʻi kitautolu kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, fakalotolahiʻi kitautolu ke fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni, ka ʻeikivaka ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia, kuo pau pē ke tau fonua e fononga ʻoku tau fai. Kae kehe, veesi 12. Pehē ʻe Pita, siʻi ʻofaʻanga, ʻoua te mou ofo ʻi he vela kuo hoko kiate kimoutolu moʻomou ʻahiʻahiʻi, ʻo hangē ko ha meʻa foʻou ia kuo hoko noa atu. Fakatokangaʻi ke kiʻi talanoa ko eni, talanoa ke ko e hanga ʻe Pita approach, pe ko e hanga ʻe Pita ʻo fakatalanoa ki he siʻi kakai ko eni ko e kaungā mamahi mo e hau, ko e kaungā pilikimi, kaungā tau maʻa e kolosi, tau fononga mo Sīsū, talaange ʻe Pita, ʻoua te mou ofo. ʻOua te mou ofo ʻi he vela ʻoku hoko mo e ngaahi ʻahiʻahiʻi ʻoku hoko kiate kimoutolu. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ofo. Lea fakapilitānia ko e amazing, pe ko e surprising. Pe ko e hangē ʻoku tau ofo ʻi he hoko mai ʻa e ngaahi faingataʻa. ʻOua te tau ofo tautolu ai. ʻA ia ko hono fakahinohino ia pe fakamahino kia kitautolu. ʻAmanaki pē kitautolu ia ko e fononga he malaʻe tau ko eni, tau ʻamanaki pē tautolu ki he tau. Tau ʻamanaki pē tautolu hangē pē ko e nōmolo pē ia he fononga he ʻōseni, kuo pau pē ke tau folau he ʻōseni, ʻoku ʻi ai hono ngaahi fisiʻinaua. Pea afu hake ngaahi fisiki ʻo e tahi, ke lave hotau ngaahi sino mo hotau ngaahi, he ko ʻetau fononga he tau, tau ʻamanaki tautolu ki ai. ʻIkai ke ngata ai, kapau te tau fononga ʻi he vavā, tau ʻamanaki ki he ngaahi matangi taka ʻo e hala fononga. Kapau te tau fononga ʻi he toafa, tau ʻamanaki pē ki hono ngaahi manu fekai. ʻOku ʻi ai hono ngaahi vela fakaʻafu ʻo e laʻā pea ʻi ai mo hono ngaahi taʻau. ʻOku tau ʻamanaki pē. ʻA ia ʻoku pehē pē taimi ʻoku tau fononga ai pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tau ʻamanaki pē ke ʻi ai e ngaahi faingataʻa, ʻoku ʻi ai e ngaahi mamahi, ē? ʻA ia ko e taimi ʻoku fononga ai e Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke ne expect pe ʻikai ke ʻamanaki ki ai, ʻe ofo ia. ʻE hiki, ʻe hoko ia ko ha taimi ʻe fakafoʻi ia kiate ia. ʻE hoko ha taimi ʻe toe holomui ʻene moʻui, he ko ʻene fakakaukau pē ia ko e fononga mo Sīsū, ʻoku ʻalomālie, fononga mo e ʻEiki, kuo pau pē ke pehē, ʻikai. ʻOku ʻi ai pē hono ngaahi matamataʻau, tau ʻamanaki pē tautolu ko e fononga kuo pau pē ke ʻi ai e tau ia. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻoku fakatalanoa ko ē ki ai ʻa Pita ko eni ki he siʻi kaungā Kalisitiane ko ē, ʻoua te mou ofo. ʻO hangē ia ko ha meʻa foʻou ia kuo hoko noa atu. ʻO hangē ʻetau fononga pē ha meʻa pē ʻoku tupukoso pē, ʻikai. Tau ʻamanaki pē kitautolu ki ai. Ko ʻetau fononga pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e fakalotolahi foki eni ia naʻe fai ki he siʻi kakai ko eni ʻoku nau nofo takai. Manatuʻi ko e kuonga ko eni kuo kamata ke hake mai e pule pea mo e mafai ʻo e kau Loma. Nau hake mai ke kapa Palesitaine, Selusalema pea mo Siuta pea mo e kuo kamata ke fakafeʻātungiaʻi kinautolu ke tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e pole eni pe fakaloto, ʻoua te mou ofo moutolu ki ai. He kuo pau pē ke hoko ia. Sai ka ʻomai leva kia kitautolu he fononga ʻoku tau fai. ʻOku ʻi ai e ngaahi pole ʻo e moʻui. ʻOku ʻi ai pē ngaahi pole ʻo e moʻui, he taimi ʻoku tau tuʻu ai ke tau kave e moʻoni ʻa e Tohi Tapu, tuʻu ai ke tau kave e moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Taimi ko ē taimi ni hangē ʻoku tau ō ke fai ha lotu, ha ngaahi haʻofanga ʻi he tanoʻa, hangē ʻoku tau kai kitautolu, pe hangē ʻoku tau toe lau ko e fie lotu, tokua, fie māʻoniʻoni, ʻikai. Ko e taimi ko e ngaahi pole ʻoku ʻuhinga ki ai he ʻaho ni ia. Ke fakalotolahi kia kitautolu, ke tau taukave taimi ʻoku fai ai ha pōtalanoa, fai ha pōtalanoa ha kau fefine, ha kau tangata, ʻi ha ngaahi ngāueʻanga, ʻo taimi ʻoku te fakatupu talanoa lelei ai mo e talanoa ʻia Sīsū, hangē ko ʻoku fakapipiko, pe hangē ko ʻoku ʻikai ke fefanongo, talanoa pē kita. He ko e ngaahi talanoa, ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai ʻa Pita he ʻaho ni heʻene lea maʻa kitautolu. Leaʻaki, malangaʻaki, vahevaheʻaki. ʻO tatau pē pe ko e hā e respond mai, pe ko e hā e tali ʻa e kaungā fononga ia. Vahevahe koe. He ko hotau ui ia. Ko ʻetau fononga ia pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē, mālie veesi 12 ē. Hoko hifo ki he veesi 13 pehē ʻe Pita, kae kehe, ke mou fiefia ʻo fakatatau ki hoʻomou kau ʻi he ngaahi mamahi ʻa Kalaisi. Koeʻuhi ke mou fiefia foki mo hākailangitau ʻi he fakaeʻa ʻo ʻene langilangiʻia. Fiefia, joy. Ē? Tau fiefia he ʻuhinga kia kitautolu, ko ʻetau mamahi ni, pea mo e fakafaingataʻaʻia kitautolu, mo hono fakaʻaluma kitautolu, aʻu ai pē ko hono manukia kitautolu, ko e ʻuhinga ko ʻetau kau mo Sīsū Kalaisi. Ē? Ko e ʻuhinga ko ʻetau kau mo Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ke tau mahuʻingaʻia ai. ʻI he taimi ʻoku tau taukave, ko e ʻuhinga ko Sīsū. He naʻe hoko mai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni, naʻa ne fou he ngaahi faingataʻa. Fou he ngaahi faingataʻa, ko e ʻuhinga ke lava ai hotau fakamolemole. Lava ai hotau ngaahi ʻufiʻufi ai ʻetau ngaahi angahala, ka tau kau ʻi he moʻui taʻengata. Ē? Ko e meʻa ke tau fiefia ai, ko e ʻuhinga ko ʻetau fai ha ngāue lelei, pea ko ʻetau ʻilo ʻoku hōifua mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea neongo pē te te fiekaia ai, neongo pē te te masiva, pea neongo pē aʻu ki ha taimi kuo mole ai ʻete moʻui, fiefia pē. Fiefia pē kita. He ʻuhinga ʻoku te ʻilo fakapapau, ko ʻete taukave e moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Te malangaʻi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku te lea taʻeufi he kosipeli ʻi ha faʻahinga haohaonga pē, ʻo tatau ai pē ʻoku ʻikai ke tali mai, pe ʻoku ʻikai ke respond lelei, ʻoku ʻikai ke ongoʻi ʻe kita ʻoku ʻi ai ha poupou mei he kaungā fononga, fakafetaʻi. He ʻoku ʻikai ko ʻetau ngāue ʻa kitautolu ko eni, mo ʻetau fononga pea mo Sīsū, ko e ʻuhinga ko e mamata e tangata. Ka ʻuhinga ko e ʻafio mai ʻa e ʻOtua, ʻoku taungatonu mai ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua ki he ngāue ʻoku tau fai. Veesi 14. Ka kuo manukia kimoutolu ʻi he huafa ʻo Kalaisi, tā ko e toki kakai monūʻia kimoutolu. He ʻoku nofoʻi kimoutolu ʻe he Laumālie ʻoku ʻaʻana e langilangi, ʻio, ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Fanongo ki he talanoa e veesi 14. ʻO kapau leva kuo manukia kitautolu, ko e ʻuhinga ko ʻetau ō atu ki he ngaahi feohiʻanga talanoa, tau fakalanga mai pē talanoa lelei he ngaahi feohiʻanga fekauʻaki mo Sīsū Kalaisi. ʻO kapau leva kuo manukia, tala kuo tau fiemāʻoniʻoni, pea tala kuo tau fielotu, pea tala ʻoku pehē ke toki fai tokua pē ha taimi, ko e taimi ia ke tau hanganaki tokanga ki he meʻa, ʻikai. Ē? Kapau kuo manukia pea siʻi taukaeʻi kitautolu, ko e tala mai ʻaho ni, he toki monūʻia ha tokotaha pē. He toki monūʻia ha tokotaha ko e ʻuhinga ʻoku ne taukave ʻi he moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e ʻuhinga ko e moʻoni ko ē ʻoku ʻikai ko e tuʻunga ia ʻi heʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ko e tuʻunga ia hotau tangata. Ka ko e ʻuhinga ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau loto. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Pau leva te tau fanongo, talanoa lahi ki ai, fakaʻu pē folofola ki ai ʻa Sīsū he ngaahi kosipeli. ʻO kapau ʻe taukaea kimoutolu, ʻo kapau ʻe ʻanuhia, hūfanga he fakatapu, kapau ʻe manukia kimoutolu ko e ʻuhinga ko hoku huafa, mou fiefia, joy. He ko e toki monūʻia ha tokotaha ʻoku ne fai pehē ʻene moʻui he māmani. Ko ia, mālie ʻaupito, veesi 14, hoko atu ki he veesi 15. Pehē ʻe Pita, Seuke, ke ʻoua naʻa ʻi ai hamou tokotaha ʻe moʻua ha mamahi ko haʻane fakapō, pe kaihaʻa, pe fai kovi, pe ko haʻane kaunoa ʻi ha meʻa. Ko e meʻa ke mālie ʻaupito, fakatokangaʻi. Liliu leva ʻe Pita e talanoa ia he veesi 15 ia. Pehē ʻe Pita, manatuʻi ange ʻe kaungā Kalisitiane, ʻoku ʻi ai pē mamahi ia ʻoku tau fou ai, pea tau hanga tautolu he taimi ʻe niʻihi ia ʻo fakakaukau, tokua eni ko e mamahi eni, ko ʻeku fepaki mo ia ko e ʻuhinga ko ʻeku fono, ko ʻeku taukave he moʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ʻikai ia. Ko e mamahi ia ko ē ko e tuʻunga ia ʻi hoʻo fakapō, tuʻunga ia ʻi hoʻo kaihaʻa, tuʻunga ia ʻi hoʻo fai kovi, tuʻunga ia haʻo kaunoa ha meʻa ha tokotaha, pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku tuʻunga pē ʻi hoʻo ngāue. Ē? Tuʻunga pē he fehālaaki ʻeku lea, mo ʻeku ngāue he siasi, he taimi ni kuo hoko ha ngaahi faingataʻa, ko e ʻuhinga pau pehē pē tokua au ia, ʻō, mahalo kuo hoko mai ko eni, ko e ʻuhinga ke u tui mālohi, ko e ʻuhinga ko ʻeku taukave eni, ko e ʻuhinga ko e fakafeʻātungiaʻi au, ko e ʻuhinga ko Sīsū. ʻIkai, tau fakatokangaʻi ange. Ko e fomula pe ko e fakahinohino e ʻaho ni, ko e taimi ʻoku fakafeʻātungiaʻi ai kitautolu, ko e ʻuhinga ko ʻetau taukave ʻa e moʻoni e kosipeli. ʻOku ʻikai ke fakafeʻātungiaʻi mo e mamahi, mo e pole ʻoku ke fononga ki ai, ko e ʻuhinga ko hoʻo kaihaʻa, mo e ʻuhinga ko hoʻo fakapō, ko e ʻuhinga mo e ngaahi lea taʻeufi, mo e ngaahi meʻa ʻoku te fai, ʻoku ʻikai ko ha mamahi, ko e meʻa ko ia ia ʻe fakamāuʻi koe ai he ʻOtua ia. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ki ai e talanoa, ʻa ia ʻoku fiemaʻu ia ʻe Pita he ʻaho ni, he veesi 15, ke fakapapauʻi ki he kakai ko eni, ʻikai, fakatatafe mei hoʻo fakakaukau naʻa ke pehē koe ko hoʻo fakapō mo hoʻo mamahi hoʻo kaihaʻa, mo e ngaahi taukaeʻi koe, ko e ngaahi ngāue ko eni ko e ʻuhinga, ʻe hangē pē ia ko e fai ko eni, hangē naʻe talanoa ki ai mei he veesi 12 ki he veesi 14. ʻIkai, fakapapauʻi ange. Ko tautolu kaungā Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke tau kaihaʻa, ʻoku ʻikai ke tau fakapō, ʻoku ʻikai ke tau fai ha kovi mo ha ngaahi taʻe fai ha meʻa ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai e ʻOtua. He ko e fai ʻau e meʻa ko ia, ʻe huki tonu e mamahi, ʻe tō atu e fakamaau ʻa e ʻOtua ia kiate koe. ʻE, fakatokangaʻi, fakapapauʻi ange ke tau ʻiloʻi ange pē hono kehekehe. ʻA ia ko e veesi 15. Hoko atu e veesi 16 ia. Pehē ʻe Pita, ka ʻo ka ngaohi pehē ia ko ʻene Kalisitiane. Fakatokangaʻi, ngaohi pehē ia koeʻuhi ko ʻene Kalisitiane. Tau ʻilo tautolu ko e Kalisitiane, ko e Christians, ko e follower of Christ, ē? ʻO kapau leva ʻe taukaeʻi kitautolu ko e ʻuhinga ko ʻetau muimui ʻia Sīsū, talamai ʻoua te ke mā. Ka ke ne fakahikihikiʻi ʻa e ʻOtua ʻi he ngāue ʻoku tau, ʻoua te tau mā. ʻOku lea pē ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne maʻi au, te u maʻi e tokotaha ko ia ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. Ē? Fakatokangaʻi ange, ko e ngaohi kovia mo hono taukaeʻi kitautolu, mo e ngaahi mamahi ʻoku tuʻunuku kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ko ʻetau Kalisitiane, ko e ʻuhinga ko ʻetau muimui ʻia Sīsū, ko e ʻuhinga ko ʻetau taukaveʻi he moʻoni e Tohi Tapu, ʻoku tau tuʻu mālohi he moʻoni e Tohi Tapu, neongo e feinga ʻa māmani ko eni mo e ʻaho ke keuʻi e moʻoni e Tohi Tapu, tau tuʻu mālohi. Hangē ko eni ko e ngaahi ʻīsiu fakamāmani lahi ʻo e ngaahi ʻaho ni kuo hake mai ki he ngaahi loto fale siasi, hoko ai e ngaahi fetuʻusi, hoko ai e ngaahi femāpakipaki, hoko ai e ngaahi fetaʻemahinoʻaki he fakaʻuhinga e Tohi Tapu. Ka ʻoku talamai he ʻaho ni, ka taimi ʻoku tau tuʻu taukave ai ʻi he moʻoni ʻo e Tohi Tapu ko e ʻuhinga ʻoku tuhu kotoa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ē, talamai ʻe taukaeʻi kitautolu. ʻE manukia kitautolu. ʻO kapau ʻoku ʻikai ke hoko mai hotau kuonga ni, ka ʻi ai e ngaahi ʻaho ʻe hoko mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi fakafeʻātungia, ko e talamai ʻoua te tau mā. Ka tau fai tōtōivi ia, he ko ʻetau fai ia, ko ʻetau fakahikihikiʻi ia ʻa e huafa ʻo e ʻOtua, ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ē? Tau fakatokangaʻi ange hangē ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau mā he, hangē ko, for example, lahi e ngaahi meʻa ke tau fakatātā ki ai hangē ko ʻetau foaki he fai e misinale. Ē? Taimi e ngaahi ʻaho ni ʻoku tau fai kotoa kitautolu, ko e ʻuhinga ke lī lala, ko e ʻuhinga ko e sio ki he kaungā fononga. ʻO kapau ko e kiʻi feʻunga pē ʻete kiʻi vahe hongofulu, ʻoua te mā kita. Lī kita he ko e lī ʻo e ʻosiʻosinga. Lī e meʻa kuo foaki mai ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e folofola. He ko e fai ʻau ia ʻoku ke fakatatau koe ki he moʻoni e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko ʻetau ngāue ʻa kitautolu he māmani ko eni kaungā Kalisitiane. Ko e ʻuhinga ko e fai ko e sio ʻa e kakai. Hangē kiate au ko e meʻa ia ʻoku lahi e poʻua ai hotau māmani he ʻaho ni. Pea naʻa ʻeke pē kia kitautolu kau Uēsiliana mo hotau ngaahi loto fale, naʻa ʻoku tau moʻua he fakatonu kitautolu ki he sio ʻa e kakai. Pea tau mā tokua ki he sio ʻa e kakai. Ka ʻoku ʻikai ke tau, ʻo tau ʻosi ʻilo fakapapau ʻo ko e meʻa eni ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. Ka ʻoku tau mā kitautolu ia, ko e ʻuhinga he ʻoku tau tokanga ange kitautolu ke sio mai e kakai ke lī lahi tokua, he ko e ʻuhinga ko e taʻau ia, pea ke fai ha ngāue, ʻio meʻa lelei ko ʻetau talanoa maʻu pē ki ai, meʻa lelei ʻaupito, foaki, ngāue ʻoku tau tōtōivi, ʻai hotau ʻumake patu ia ngāue, meʻa lelei pē ia. Ka ko e meʻa ke mahuʻinga kia kitautolu ia, ʻoku hilioa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke tau mā ia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he tau fai ha meʻa totonu ki he finangalo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatokangaʻi ange, ʻoua te tau mā. Ko e ʻuhinga ko ʻetau muimui mo ʻetau tuʻu he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Kapau ke tuʻu he moʻoni ʻo e Tohi Tapu, ka ʻoku taukaeʻi kita, talamai tuʻu maʻu. Hangē ha tuʻu maka tuʻi tahi. He ko e fakahikihikiʻi ia e ʻOtua, pea mo e huafa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē? Veesi 17. He ko e kuonga eni ke kamata e fakamaau mei he ʻapi ʻo e ʻOtua. Pea kuo pau, pea kapau ʻoku fuofua fai kiate kinautolu, ko e hā tū honau ikuʻanga ʻa kinautolu ʻoku nau talangataʻa ki he kosipeli ʻo e ʻOtua? Sio ki he fakatalanoa. Talanoa ʻe Pita, ko e ʻaho e fakamaau, ko e fakamaau ia ʻe kamata mei he ʻapi, ʻa e ʻapi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga ki he kaungā Kalisitiane, kiate kitautolu kau Kalisitiane. Ko kitautolu ia e fua fakamaau. Ē? Tau fakatokangaʻi ange ki he kakaha pea mo e fakaleveleva, mo e mafai ʻo e fakamaau. ʻO kapau leva ʻoku kamata e fakamaau mei he siʻi kakai ko eni naʻa nau muimui e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, huanoa ai kinautolu talangataʻa ki he kosipeli. Huanoa ai kinautolu ʻoku nau angahala, ʻoku ʻikai pē ke nau tui nautolu, ʻoku ʻikai pē ke nau fakatomala pea nau afe mei heʻenau ngaahi kovi. Ē? Fakatokangaʻi e veesi 18, pea kapau ʻoku ʻikai meimei hao ʻa e māʻoniʻoni, pea ʻe tuʻu ʻi fē fakaʻotua ʻa e mate mo e angahala? Mālie, ē? Pea tau, ʻikai ke ngata ai, ʻoku tau hou, tau manavahē. Pea tau ilifia, ko e ʻaho e fakamaau ʻa e ʻOtua, kapau ko e māʻoniʻoni ē ʻoku mālō ʻene meimei hao ʻi he hono afe ʻo heli ka ne maʻu e moʻui taʻengata, pea fēfē ai e fakaʻotua mate? Pea fēfē ai kitaua ʻoku ta teʻeki pē ke ta tali ʻetau ʻa Sīsū, kei veli pē telinga ke fanongo ki heʻene folofola, teʻeki pē ke ta fakatomala, kei mālieʻia ange pē kakano ia mo e māmani ko eni. Fēfē kitautolu, tau ō mai pē ki he lotu, tau ō pē ki he lotu, ko e fakafai fatongia pē, ʻoku lea ki ai ʻa Paula, ko e tauhi pē fuʻu ngeʻesi ʻo e lotu. Ka ʻoku teʻeki ke fai e meʻa moʻoni ʻe ua, ko e fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Fēfē ia? Nē? ʻE tuʻu ʻi fē e fakaʻotua mate, hangē ko e talanoa ki ai ʻa Mātiu vahe 7. ʻAlu atu ko e ui atu ki he kātoanga, ʻEiki, ʻEiki, ko kimautolu eni naʻe malanga palōfisai. Ko kimautolu eni naʻe faitoʻo mahaki, ko kimautolu eni naʻe fakamoʻui mahaki ʻaki ho huafa, tala mai mei loto kātoanga, ʻalu ʻa kimoutolu, ʻa e kau mālualoi mo e fakaʻotua mate. Ē? Ko e ʻuhinga mai e talanoa ko ē kia kitautolu ko eni kau malanga e folofola. Kia kitautolu ʻoku tau nofo taukaveʻi ʻa e kosipeli ʻa e ʻEiki. Neongo ʻoku tau ō malangaʻi pea tau taukaveʻi ai, ka ʻoku ʻikai ke tau fai tautolu ki ai. Ē? Kapau ʻoku tau meimei mālō pē ʻetau hao ʻa kitautolu kau māʻoniʻoni, tau nofo ki ai, pea fēfē ai e fakaʻotua, fēfē ai ha taha ʻoku teʻeki pē ke ne tali ʻe ia ʻa Sīsū ki heʻene moʻui? Fakatokangaʻi ʻe tuʻunuku ki ai ʻa e kakaha e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ē? Pea ko e veesi fakaʻosi, veesi 19, ko ia, ko kinautolu foki ʻoku moʻua ʻi he ngaahi mamahi ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua, ke nau tuku honau laumālie ʻi he fai lelei ki he tupuʻi ʻOtua, ʻa ia ko e tokotaha ʻoku fai ki heʻene lea. Ē? Pea toki ofongi leva hili ʻa e veesi 18, kapau ʻoku ʻikai mālō pē hao e māʻoniʻoni, fakaʻilo ai pē kitautolu ʻa e tuʻunuku ʻa e angahala, pea mo e tuʻunuku ʻa e tautea ki he tokotaha fakaʻotua mate. Ko ia, ko kitautolu ko eni ʻoku tau taukaveʻi ko e kau Kalisitiane, ko e kau taukaveʻi maʻa e kosipeli, tau continue on, keep continue on, ʻa e fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Fakafou ʻi heʻene Tohi Tapu. Malangaʻi, pea tau fai ki ai. Ē? Tau malanga pea tau tui ki ai, tau laki hanga practice, practical ʻe kitautolu, tau fai ʻa e malanga. ʻIkai ko e mālie pē malanga, pea mo e vete, mo e fakaʻuhinga e Tohi Tapu, kae fononga pē ʻetau moʻui ʻa tautolu he meʻa kehe. Pe ʻoku hangē ko e huki ʻoku fai he Saame 139, ke fakatokangaʻi, naʻa ʻoku ʻi ai ha hia ʻomi mala. Sivi ʻetau ngāue, sivi ʻetau moʻui, kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, sivi ʻetau ngaahi meʻa kotoa, naʻa ʻoku ʻi ai pē ha meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakameleʻi kitautolu. He ʻoku tala mai ʻaho ni, kapau ko e māʻoniʻoni ʻoku mālō ʻene hao mei heli, pea huanoa ai, ʻo kapau pē ʻoku tau kei ʻaiʻainoa ia, ʻo fanga fakatapu, ʻo kapau pē ʻoku teʻeki pē ke tau take for granted e moʻoni e kosipeli, ʻoku ko e foʻui pē ʻo kitautolu, te tau hangatonu tautolu ki heli. ʻIkai ke ko e fakalotolahi ia ʻaho ni, fakamāʻopoʻopo ia ʻetau folofola mālie ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko e uki, ko e koloa lelei pē ia maʻa kitautolu, ʻetau kamata ʻaki e uike foʻou ko eni, pea fakaʻosiʻosi ʻaki ʻa e uike fakaʻosi ʻo e 10 ʻi māhina, pea mo e talaʻofa e falala ʻOtua, ko e falala ʻOtua ia he taimi ʻoku pole ai, pea mohu faingataʻa, fele ʻa e ngaahi challenge ʻo ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga pē ko ʻetau taukaveʻi e moʻoni, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi, pole ai ʻetau moʻui, tau fononga ai, tuʻu kāivi ʻetau moʻui, ke tuʻu ʻi he meʻa moʻoni he folofola. ʻIlonga leva ha meʻa ʻoku tau fai he ngāue siasi, ngāue fāmili, ʻi he fonua ʻoku ʻikai ke tonu mo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOfa mai, tau afe mei ai, fakatokanga, tau lea ʻaki. ʻOua te tau mā, tau lea ʻaki hotau kuonga, ke tau hao, pea mei he fakamaau ʻoku tuʻunuku mai. Fakafetaʻi folofola ko ia, mo e fakatalamonū atu kiate kimoutolu, kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, hoko atu ʻetau fononga, fakalaulauloto ki he folofola ʻaho ko eni. ʻIo, kuo pau pē ke ʻi ai e pole ʻa e fononga, pole ʻa e fononga pea mo Sīsū ka tau tuʻu fakamātoato, he ko e kapiteni ia ko Sīsū Kalaisi pea tau fononga, ʻa e fononga ʻoku tau fai. ʻOtua mafimafi, fakafetaʻi, maʻu folofola, maʻu akonaki ʻaho ko eni, fakalotolahi ʻaki ia ʻemau ngaahi tui tei mo vaini, ke mau tuʻu maʻu ʻi he moʻoni hoʻo folofola, mau taukaveʻi hoʻo kosipeli, mau taukaveʻi he moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hangē ʻoku talanoa ki ai e punake ʻaho, ʻe ʻikai fai ʻo taʻengata siʻemau fononga ni. Fononga ko eni toe siʻi pē pea mau aʻu ki homau ʻapi maʻu, mau taka he monū pea kaihau. Tāpuekina kinautolu kotoa pē, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kau masi, kau talavou, kau finemui, kinautolu kotoa pē, siʻemau fānau, nau fanongo mai ki he polokalama Folofola ʻo e ʻaho ʻo e ʻaho ni. Tāpuekina kimautolu he folofola tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Mau fakalaulauloto ki ai. Fai ai ʻemau pilikimi mei taimi, mau aʻusia he taimi mau fononga ki ai. Mau lotu ʻemau hū, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kimautolu mei he ʻaho ni fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.